Assalaamu aleykum, UDP Youth Action Group. Ka ali kontoŋ, ali baadiŋmaa Ibrahima Sane le ka diyaamu. Ŋa audio doo le lamoyi saayiŋ. I ye a loŋ nte buka audio bee jaabi. Bari ɲiŋ m be a jaabi la dumantiŋ. M be Ala daani la fanaŋ audio ɲiŋ fo Ala si a futandi a ma, a ye a lamoyi. Wo le mu Lamin Tuure ti, Brikama Daasilaame. Ŋa a la audio lamoyi. A be nte niŋ Imam Saho le ma, Ibrahima Saho. A ko ko, Lamin Tuure, m be meŋ foloo foloo fo le, toroo toɲoku, Siisewolu niŋ Woroso. Niŋ i be i la kumoo la, i kana ntoo bula i la diyaamoo kono koteke. I ye n na kumoo moyi. Fulanjaŋ, i maŋ tooɲaa fo. Nte buka a fo, n na audio lamoyi, nte buka a fo moolu funta le taa demonstrationoo la. Niŋ i ye a je nte be wo fo la kafu meŋ kono, n faŋo be ɲaato le. M be a fo le ali ŋa funti. Bari ali funta le taa demonstrationoo, nte buka wo fo. Bari n ka meŋ fo bambandiŋ ne. Niŋ ali maŋ lafi kayiroo dii la moolu la bankoo kaŋ, aduŋ ali bee le kaaɲanta wo bankoo kaŋ, ali ka ate ke la sooneeyaa siloo la. Ali maŋ lafi meŋ na, wo be ke la de. Keloo le be ke la. Haa. Because niŋ i ye moo tooɲaa, a bataata i bulu, a be loo la, aduŋ ali be fitina la. Jumaa le ye fitinoo naati? Ite meŋ lafita sii la semboo kaŋ ka a tooɲeŋ, a bataata, a maŋ bo dulaa soto, a be labaŋ na loo la le. So m be meŋ fo le, wo le mu ɲiŋ ti ko, koteke, toroo toɲoku, ntoo kana bula i la diyaamoo kono. I ye n na kumoo moyi. Because ite niŋ i ɲoŋ barakantaŋ faŋo te Gambia. I ye a loŋ wo tumoo i be UDP le. Bari i be sila ɲiniŋolu la UDP pour i too si fo. I ye n teerimaa doo kata, fo a ye i so mobiloo la, i ko mobile te i bulu. Lamin Jara, a ye mobile kutoo saŋ, a ye a kii i ye. Wo mobiloo futata i ma lookuŋo meŋ kono le faŋ, i ko ite bota UDP, sawunta NPP. Wo mobiloo faŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a dii i la UDP kuwo le kaŋ, i ka naa wo le taa, i ka tara UDP-nkoolu neni kaŋ. I barakantaŋmaa, niŋ i ka malu, i ɲanta wo mobiloo murundi la a maarii ma le. Ko ŋa a soto i bulu kafoo meŋ na kuwo kaŋ, nte te wo kafoo kono kote. Bari hani wo faŋ meŋ ye i so mobiloo, i daa ka sii wo ma. M be meŋ fo le, wo le mu ɲiŋ ti ko koteke, toroo toɲoku, i kana n daa bula i diyaamoo kono. Nte naata Gambia le, nte maŋ ke ko ka i jiitoo de. Doolu ko le niŋ nte naa Gambia ɲiŋ be ke, bari niŋ i be n da kiiti buŋo to le, fo i ye n kontoŋ meŋ na ŋa i joo. Nte politikoo niŋ a be keriŋ, n ka koleyaa le. Bari n na baadiŋyaa buka a tiɲandi moo teema. Kaatu doo ye ɲiŋ audio kii n ye, wo mu NPP 100% le. Bari a ye a loŋ ko i be kuma kuntaŋ fo la. Bari ite be NPP sadaa domoo la. Koteke, toroo toɲoku, i kana ntoo bula i diyaamoo kono, i ye n na kumoo moyi. Niŋ i be i la kumoo fo la a fo, nte la kumoo niŋ Barrow le be ɲoo, because ŋa wo le support a siita. Nte Barrow support la, a kera mansa ti, niŋ Lamin Tuure to Brikama, nte maŋ a loŋ. I ye n na kumoo moyi. Ntoo kana bula i la kumoo kono koteke. Ite le be nte jaabi, ite le be nte maa la, bari nte maŋ hani a loŋ ite be baluuriŋ Gambia faŋ. N ko nte jutu te ite la le. M be kuma kiliŋ fo le, nte la kundimiŋo, wo be futa daameŋ, i la saayaa faŋo te futa la wo to faŋ. Nte la kundimiŋo, wo futa daameŋ, i la saayaa te futa la wo to. Nte la salijii muta jiyo, wo le siyaata i la kuu jiyo ti. I ye n na kumoo moyi. So niŋ i be i la kuntaŋyaa la koteke, i kana ntoo bula i la diyaamoo kono. M be ɲiŋ audio kii le, atelu bee kono ali be UDP le. Ali ka ali te koleyaa taki la, ali lafita baluu ɲimmaa la, ka tara baluu la moo la faniyaa fo la. Nte la ɲiŋ siloo to Gambia, nte niŋ NPP-nkoolu sila, melu faŋ ye a loŋ ko, wolu niŋ i ye i je i ka i bori i la motoo nooma, wolu doolu mu dibiteelu le ti. Niŋ i siita le, niŋ i kaccaata, hani niŋ n te parti kiliŋ. I maŋ bondi m be daameŋ, m maŋ bondi i be daameŋ. Bari niŋ i ye ɲoo loŋ ne struggle kono, bari joŋ ye ite loŋ Gambia? So niŋ i be i la horomantaŋyaa la, i kana ntoo fo i la diyaamoo kono, sila i ye n na kumoo moyi. Imaamu Saho meŋ be a la kumoo fo kaŋ, wo ye i daŋ ne. Ite ka tara n ko a tu. M be meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be n na kumoo daŋ na jaŋ ne. Meŋ diyaata i daa i ye taa fo. Bari i si nte bula, nte mu maa baloo ti. N ko nte mee maa, nte ye Barrow le support. A keta mansa ti, ŋa a support siloo meŋ kaŋ, a maŋ tara a samba kuŋ kaŋ. Aduŋ m be wo fo la le. M be tu la le ka n na kumoo fo, fo luŋ meŋ Ala be n niyo taa la m bulu. Wa n te tooɲaa sabati bankoo. Ate Barrow faŋ ne ye nte je, a ko n ɲe ke, ɲancoo le mu i ti, balaŋnaa le mu i ti. A ye n na balaŋ loŋ ne, n ka tooɲaa le fo. Ite niŋ Barrow, ite be Barrow nooma, ite niŋ Barrow faŋ ne ɲaa maŋ ɲoo je. Nte niŋ a siita le siiɲaa kiliŋ, nte fula ti, saba. Face and face ɲaa be ɲoo la. Ŋa a yitandi a la ko i ye siloo meŋ taa, n te jee bii, n te jee sini. Niŋ ite niŋ mansa siita, hani a ko i faŋ be a neniŋ, i si a ke. Bari i ye a miira wo le be i balundi la. Toro Toɲoku, n kana n too moyi i la, i ye n na kumoo moyi. Yoo.